Nyob zoo ib tsoom Hmoob na, kuv coj nej tuaj mus saib tus hluas nkauj Hmoob no yom. Tus muam thov nug koj npe li cas? Thov txaj muag mas, luag nkaus toj xwb luag ib hom saib tag tsis txaj muag li. Tsis txaj muag mas. Es thov nug npe hu cas? Es hnub no koj tuaj txhua tus? Es hluas nraug ne? Ua li koj nyob tias? Nyob tom Xeev Muas Toov, ua li xwb mas. Hnub no tsaus tsaus huab li cas tuaj ntshav tus pob ntseg ploos ntxwv tod kis vas. Ua li tag kis no koj tuaj koj lub sab puas xyaav tuaj ntshav tus hluas ntxwv tod kis ua tus hlub ua xwm, koj xyaav tuaj saib txhua tus ua xwm xwm xyaav li cas na? Es ua li koj muaj tsawg xyoo lawm xyoo na? Kuv twb muaj 20 xyoo. Taag li tau saib zoo zoo nkauj ntxim hlub luaj no. Es koj kab yeem qha koj lub Facebook hab rau ib tsoom phooj ywg tas kuv muab tso rau puab saib, puab paub koj na. Tau mas, kuv lub Facebook hu Yim Nyu. Yim Nyu. Ua li los zoo sab na. Es koj li số điện thoại ne, kab ntsis los. Txaj muag kawm li. Txaj muag kawm li, txog cas mas yog kawm tas, yog leej twg txaus sab tau ntxub koj tau paub koj ces nws tau hu tuaj, yog tas lawv hu tuaj koj puas kam ua lawv tus phooj ywg xwm tus hlub. Yog li koj qha koj lub xov tooj rau puab saib. Kawm mas txog cas xwb a. Yog li tso has rau Facebook yom. Facebook Yim Nyu. Yim Nyu. Ua li ua tsaug na. Sib vam hnub no koj mus ntshav tus hlub, ntshav tau tus ib tug hluas mob mob sab koj no yom. Ua tsaug na. Nyob zoo tus muam. Zoo li hnub no kuj tsim no kuj lig lig thiab yuav tsaus ntuj no yom, kuv thiaj los pom nej tseem nyob ntawm no ua si thiab pov pob ntawm lub tshav no na yom. Ces kuv xav paub tias nej nyob qhov twg thiab nej tuaj qhov twg tuaj no yom. Nyob Lauj Kais los? Lauj Kais nyob rau lub huyện twg na? Huyện Văn Bàn. Yog li kuj, kuv yog ib tug tib neeg tsis tshua ntsis ntuj thiab kuj los tsis tshua paub teb chaws thiab, tuaj zoo li tuaj nram nej tuaj puas tsis kais na? Tuaj deb heev yom. Tus phooj ywg yog tus no ntag yom. Ces li ntawd zoo siab nej ho tuaj txog ntawm peb lub hauv toj li no na yom. Ces kuv thov nug koj lub npe hu li cas no yom? Hu Nyi no los? Yog xeem Hmoob no tsis yog? Xeem Hmoob Tsab. Los xeem Hmoob Tsab, kuv kuj yog Hmoob Tsab thiab mas. Ua li wb yog ib npoj muag nug no yom. Xws li kuv kuj yog Hmoob Tsab tiag tiag mas kuv tsis dag koj. Yog wb ob muag nug ces kuv thov nug koj tus xov tooj hab thiab puas tau na? Zoo li koj tham qhia koj tus xov tooj rau kuv no yog. Tsis tshua nco lawm. Yog li ntawd koj tus Facebook koj puas nco? Koj tus Facebook hu ua Hua Nyi no puas yog? Yog li Hua Nyi no yog. Ces koj tus ees đại diện yog koj los sis yog leej twg no? Nws nrhiav tsis los yom. Yog li koj muaj tus hlub tsis tau, koj lub Facebook ho tsis muaj leej twg nrhiav tau na? Yog li ntawd thiab. Zoo siab mas. Ua li xyoo no koj tuaj ntawm peb lub hauv toj no koj puas zoo siab? Ntawm koj siab xav cas? Zoo kawg los? Koj tuaj tsawg leej thiab? Koj ib leeg thiab. Yog li koj tus hluas nraug ne? Tsis muaj hluas nraug. Yog li ntawm no koj puas xav hais tias nrhiav tau ib tug hluas nraug na? Los ntawm tus kwv no na, tus kwv nyob ntawm no nws teb kiag na, nws tias muaj nws na. Yog li ntawd koj puas kam thiab? Tsis paub los? Tsis tau xav muaj hluas nraug puas yog? Yog li zoo siab na. Ua tsaug na. Nej plaub leej pov pob na? Tsis pov lawm. Txhob xav cas mas, tuaj txog peb teb chaws no los kuj tsis muaj leej twg pov pob li. Tab sis kuv xav mas yog yuav pov pob thiaj lom zem na. Điều kiện los pob los kuj muaj ntau tim huv, lawv coj mus ntaus dej thiab. Yog nej xav pov los nej xav pov pob los yog ib ob leeg los kuv mam muab rau nej twb tau mas. Koj tus phooj ywg puas yog tus no? Yog los. Ua li koj tus muam, kuv xav nug koj ib los no yom, koj yog tus ntawm no, kuv tus muam ntawm no nws hais tias nws yog xeem Tsab no ces wb yog muag nus no yom, kuv tsis tshua paub koj thiab, kuv xav nug koj ib los puas tau na? Li ntawd es koj tuaj nrog kuv tus muam tuaj los sis yog koj nrog leej twg tuaj thiab? Tuaj ua ke no. Yog li koj muaj tus hlub tsis tau? Tsis muaj li, ua cas kuv tus muam thiab koj, nej ntxim hlub tag npaum nej tseem tsis xav tias yuav lam lees tus hlub coj los ua ke na? Ua li, koj yog xeem dab tsi? Los xeem Muas kuj zoo thiab mas. Koj muaj puas tsawg xyoo lawm? Tau 18 lawm los? Yog li kuv tus muam ne? Koj los 21 lawm thiab. Yog li kuj tiav nkauj no, tog zoo nkauj thiab ntxim hlub li ntawd kuj tiav nkauj thiab na. Yog li koj sim qhia koj tus Facebook tso ib tsoom Hmoob sawv daws cov hluas saib thiab, yog tias lawv ho xav txog tias lawv muaj ib tug twg xav nrog koj phooj ywg los ua tus hlub no koj puas kam na? Tsis tshua hnov thiab. Hạnh Phúc Đó no. Hạnh Phúc Đó no ces yog hais tias yog Nyab Laj lug no yom. Ces koj puas nco koj lub xov tooj ne? Tsis nco los. Yog li ntawd ces tau koj lub Facebook ces kuv muab tso rau ib tsoom saib ces yog tias lawv ho nyiam thiab lawv ho txaus siab los hlub koj no ces koj puas kam ua lawv tus hlub thiab puas kam ua lawv tus phooj ywg thiab? Yog li ntawd no zoo kawg mas yog. Yog tias peb yav pem no lawv nyiam txog koj no koj los pem no ces peb nyob ke kuj muaj luag no. Ua li no txhob nyuaj mas no yom, hais tuaj txog ces tag kis na, xiab tsib hnub no xiab plaub lawm, tag kis xiab tsib ces kuv ho pab koj nrhiav tus hlub thiab los sis nrhiav tus hluas no yom. Ua li na, ua tsaug na. Tsis tshua dhau, tag kis tshuav ib hnub thiab na. Ua li zoo siab na, ua tsaug na ob tug muam na.